Assalamu alaikum. Aijja 25 tarík Marec 2025 mongolbaror hóborot onorá beggúlunore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhí ókkol. Mongdur elakar manúic ódun Láfogong Sekéngor mazé aiyóre yayi asóro loiyé dé hítararé Mog bagiye Idor bútor nizor elakat firibálla ezin nóde dé zana giyé. Militari sorkaror nebiye Aikkafuttún Rohingya Musolman hodunore dóijje dé zana giyé. Arkanot kissú kissú elakar mazé becá-becí main bumor dhor asé dé yían elakar maincé zanaiyé. Militari sorkarore sapot goré dé héndilla Mogor ALP partiye bacík onusthan goré dé zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile cenelore sabskraib goríyore bidiyore céc foijjonto saibálla beggúlunore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Mog bagi militari lorair karone Rohingya Musolman hodun Mongdur elakattún aiyóre Láfogong Dhoukasi Sekéngor mazé yayi asóro loiyé dé hítara Idor bútore nizor elakat firibálla Mog bagire aros goríleyó Mog bagiye Idor bútor nizor elakar mazé firibálla ezin nóde dé zana giyé. Yíanolla bóli elakat asé dé Rohingya Musolman ókkol becá-becí sintat ar perecanit asé dé zanaiyé. Aikkafor Rohingya Musolman hodun Meyu doijjar mazé mas saitó giyé dé héntu militari sorkaror nebiye dóriyore hítarare militarit gólibálla ar thiañ foicá gunári magedde zana giyé. Zeçé 20 zon Rohingya accíl hítara óilde Sakkibrong, Dhabaing, Omangla elakat dé zanaiyé. Mog bagi militari loraiyonor fore militari sorkare gari raikké dé Arkanot kissú kissú elaka ókkolor mazé main bumor becá-becí dhor asé dé hétolla bóli lorai céc óigileyó elakar manúic ókkol nizor zagar mazé firi nofaredde zanaiyé. Hétolla bóli ze main bumgín héndilla hátiyargín militari sorkare gariyóre digiyói ínoré tulí lofélaibálla elakar maincé Mog bagire aros gorédde zana giyé. Ana tíng goijjé dé militari sorkarore sapot goré dé Mogor parti ALP ye héndilla fottí bosór kayem goré dé tarár mojlisore kayem gorédde zana giyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Héndilla noiya noiya hóbor ókkol faibálla cenelore sabskraib goríyore bidiyore céar goríbálla beggúlunore aros gorá zar. Assalamu alaikum.